Tene Kidou ta título di nos devoshonal. Nos teksto di meditashon ta bisa nos asina aki, Tene kidou pa boso no nenga di skucha esun ku ta papia ku boso. Esnan ku a nenga di skucha dia Dios a papia ku nan na mundu, no a skapa. Muchu ménos chèns di skapa nos tin si nos bira lomba pa esun ku ta papia ku nos for di shelu. Hebreonan 12, versíkulo 25. Bon dia, pueblo stimá di Señor i di boso kanal Palabras Actualizadas. Felis dia di preparashon Pa ku e Sabat Santu di nos Eterno Señor. E teksto di awe mainta ta kuminsá ku un yamada serio, Tene kidou. Esaki no ta un ekspreshon pa pone nos den miedu, sino un atvertensia ku ta sali for di un kurason di un Dios ku ta stima nos. Dios ta papia, pasobra e no kier pa ningun hende bai pèrdí. E ta atvertí, pasobra e kier salba nos. Dios a papia desde ku humanidat a kai. Desde E momentu ku Adam ku Eva a kai den desobedensia, Dios no a bandoná humanidat. Den Hòfi di Eden, despues ku nan a peka, Dios a buska nan i a puntra, Unda bo ta? No pasobra Dios no tabata sa unda nan tabata, sino pasobra e kier a trese nan bèk den e relashon kuné. Desde e momentu ei Dios a sigui papia. El a papia pa medio di e patriarkanan, profetanan, su leinan, su promesanan, su aktonan den historia. El a papia pa medio di Noe pa salba su kas di deluvio. El a papia ku Abraham Pa bendishoná tur nashon. El a papia ku Israel pa medio di forma un pueblo ku lo revelá su karakter na mundu. Pero hopi bia humanidat no a skucha, nan a nenga e mensahe, persiguí e profetanan, bira lomba pa e bos di Dios. E resultado tabata sufri sklabitut, destrukshon i morto. No pasobra Dios no tabata tin òf no tabata stima nan, sino pasobra nan a rechasá e kaminda di bida ku E a mustra nan. Dios, na su turno, a laga su Palabra registrá. Dios no a laga su mensahe dependé solamente di memoria di hende. El a inspirá hende pa laga su Palabra registrá, e Bijbel pues. Asina, generashon tras di generashon por lesa, studia i komprondé su boluntat. Skritura ta e registro di un Dios ku ta buska humanidat. Den dje nos ta mira su lei, su hustisia, su miserikòrdia i su plan di salbashon. Pero tur e palabranan, promesanan i profetanan tabata mustra riba un persona, esta, Kristu Hesus. I ora tempu tabata kumplí, Dios no a manda un profeta, el a manda su Yu unigénito. Hesus no a bin solamente pa papia tokante di Dios, el a bini pa revelá Dios mes, su bida, su palabra, su kompashon i su obedensia tabata e ekspreshon perfekto di ken su Tata den shelu ta. E krus ta e mensahe úniko di universo. Pero e revelashon mas grandi a yega na e krus, riba Gólgota. Riba Gólgota, Dios a papia di un manera ku henter universo lo no risibí nunka pero nunka mas. E krus ta mustra kon teribel piká ta, pero tambe kon profundo. e amor di Dios ta. Ei nos ta mira ku Dios no a deseá destrukshon di pekadó, sino su salbashon. Kristu a tuma nos kulpa, nos kastigu i nos morto riba su mes. E krus ta e mensahe, un mensahe ku hamas lo keda ripití den historia di universo. Nunka mas Yu di Dios lo mester muri. Nunka mas lo tin un Golgotha. E sakrifisio di Kristu Hesus ta perfekto, kompleto i sufisiente pa semper. Riba e krus, Dios ta bisa, Mi ta stima boso. Pero e ta bisa tambe, Piká ta destrukshon. Laga mi libra boso di dje. Cristo ainda ta papiando. Awe, Cristo Hesus ainda ta papiando cu humanidad. E ta papia pa medio di Su Palabra. E ta papia pa medio di Spiritu Santo. E ta papia pa medio di consenshi, predicacion Eksperensia i yamadanan pa hende arepentí. E no ta papia pa kondená nos, sino pa libra nos. Pasobra un dia Dios lo eliminá piká, inikidat i maldat den su totalidat. Tur loke ta destruí amor, pas, bida, I hustisia lo keda kitá for di universo. I trágikamente, mi ruman, esnan ku skohe pa pega nan mes na piká lo keda eliminá huntu ku e piká ku nan no kier a laga. Pa e motibu ei, Hebreo ta bisa, Tene kidou pa boso no nenga di skucha esun ku ta papia. Nos por nenga ku nos boka, pero nos por nenga tambe ku nos bida. Kada bia ku nos tende e palabra i deliberadamente bira lomba p'e, nos kurason ta bira mas duru. Pero kada bia ku nos skucha, aseptá i obedesé, Cristo ta limpia nos, restaurá nos i prepará nos pa biba eternamente kuné. E atvertensia ta un atvertensia di amor. Dios no ta grita tras di nos pa destruí nos. E ta papia, e ta yama. Pa e por salba nos. Su atvertensia ta e bos di un tata ku ta mira peliger. Ante peliger adelantá i e ta bisa, No sigui e kaminda ei. Awe, Kristu ta papia for di shelu. E ta bisa, Bini serka mi. Laga bo pikánan. Entregá bo kurason na mi. Aseptá mi grasia. Laga mi salba bo. E pregunta no ta solamente ku Dios ta papia. E pregunta prinsipal ta, Nos ta skuchando? E yamada pa awe ta, mi ruman, no laga e bos di Dios pasa bai sin kontestá. No bira lomba pa esun ku a muri pa bo. Awe ta e dia pa bo habri bo kurason i bisa, Señor, mi ta skucha. Mi no kier nenga bo mas. Libra mi di mi pikánan, limpia mi bida i prepará mi pa mi biba eternamente ku bo. Nos orashon ta, Tata stimá den shelu, danki ku bo no a bandoná humanidat despues ku nos a kai den desobedensia. Danki ku bo a papia pa medio di bo profetanan, pa medio di bo Palabra i finalmente pa medio di bo Yu stimá, Kristu Hesus. Danki pa e mensahe di e krus, e demonstrashon mas grandi di bo amor i nos ta pidi bo, Pordoná nos pa e bianan ku nos a nenga di skucha bo bos. Kita tur duresa for di nos kurason i yuda nos skucha, aseptá i obedesé bo. Libra nos di piká, inikidat i maldat. Prepará nos pa e dia ku abo lo eliminá tur kos ku ta destruí bida. Laga nos komprondé ku bo atvertensia. Ta un atvertensia di amor. Ta den nomber di nos Salbador Cristo Hesus nos ta pidi i gradisi bo. Amen i amen. Bendishon mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.